יום שני פרשת נצבים וילך י"ח אלול תשפ"ג, דער שיעור ווערט גענערט לזכות החתן מרדכי בן אסתר פייגא און הכלה רחל בת הינדל, נדבת אבי הכלה גדליה מתתיהו בן מלכה, דער אייבערשטער זאל העלפן אריינגיין אונטער די חופה בשעה טובה ומוצלחת, אוועקשטעלן א ערליכע חסידישע שטוב און זען דורות ישרים ויברכו אסאך אידישע נחת. ראש השנה זאגט מען איבער און איבער אז אונז בעטן די רבונו של עולם זוכה צו זיין במשפט, אם כבנים כרחם אב על בנים, אם כעבדים הננו לך תלויות. וואס הייסט אז מיר גייען צו מיט צוויי מהלכים. אידישע קינדער הייסן בנים אתם להשם אלוקיכם. מצד בנים איז דא א מהלך אז רבונו של עולם זאל רחמנות האבן אויף אונז, ווייל אזוי גייט די סדר אז ס'איז דא א רחמנות פון א טאטע צו קינדער. אמאל זענען אידן בבחינת עבד, און א עבד האט א סיבה אז דער אדון זאל מיטיב זיין מיט אים, מצד דאס וואס ער קוקט ארויס צו זיין אדון און קיינער קען אים נישט העלפן, דעם הננו לך תלויות האט דער רבונו של עולם אריינגעשטעלט אז ס'איז דא א סדר, א סברה, אז אויב א מענטש פארלאזט זיך אינגאנצן אויף דיר, האט עס נישט קיין טעם און קיין מהלך אז דו זאלסט אים אפלאזן, אז זאלסט אים פארלאזן, ווייל ער איז דאך, ער פארלאזט זיך דאך אינגאנצן אויף דיר. אפילו לגבי שעבוד ווייסט מען אז ס'איז דא ווען א מענטש האט געבארגט געלט פאר יענעם וויבאלד אז ער האט זיך אינגאנצן פארלאזט אויף דיין קרקע איז די קרקע ווערט ממילא משועבד פאר דיר ווייל יענער האט זיך פארלאזט. מיר זאגן פאר די רבונו של עולם, די רבונו של עולם זאל רחמנות האבן אויף אונז און אונז מזכה זיין במשפט, צו אלס די מהלך פון כרחם אב על בנים, צו אלס די מהלך פון הננו לך תלויות, איינע פון די צוויי איז ביידע זענען סיבות אז דער רבונו של עולם זאל מיטיב זיין און מזכה זיין בדין. למעשה ברענגען מיר נישט ארויס בכלל אז מצד וואס מיר זענען מקיים תורה מיט מצוות, מצד וואס מיר זענען אזוי גוט זאל דער רבונו של עולם אונז מיטיב זיין, איז ידועים דברי קדושת לוי, די הייליגע בארדיטשובער רב זאגט אז א מענטש ראש השנה זאל בכלל נישט טראכטן און בכלל נישט אריינגיין אין אזעלכע זאכן, ער האט די זכות, ער האט די צווייטע זכות, ווייל ברגע וואס א מענטש טראכט אויף אזא מהלך, פארקערט איז ער מצמצם די הנהגה, אה, דו זאגסט אז דו ביסט טאקע ראוי אז מען זאל דיר העלפן, לאמיר טאקע זען, לאמיר טאקע עפענען די ביכער און טאקע זען אויב ס'איז טאקע אזוי ווי דו זאגסט, און אויב מען קוקט אריין אין מענטשנ'ס ביכער, איז איז טויג נישט אזוי, א' די אלע זאכן וואס ער געדענקט נישט און רבונו של עולם געדענקט יא, דער אייבערשטער איז א זוכר נשכחות, צווייטנס די זאכן וואס ער געדענקט יא און ער האט שוין יא ריכטיג געטון, איז אויב מען קוקט דאס אן מיט געטליכע אויגן צו ס'איז געטון געווארן בשלימות די מצוות זיינע, איז גאנץ גאנץ גרויסע בזיונות פאר די מענטש אויב מען וואלט אריינגעקראכן אין זיינע הרגשים מיט אלעס וואס האט ער אלץ געהאט די סיבות פארוואס ער האט עס געטון, ולכן זאגט דער בארדיטשובער רב גיי בכלל נישט דארט, דו דאווענסט צו די רבונו של עולם ווייל מיר זענען קינדער, מיר דאווענען צו די רבונו של עולם ווייל מיר זענען הננו לך תלויות, דאס איז די נקודה, אויף דעם גייט ארויף אונזער תפילה, און דאס איז די חלקים וואס ער בעט, ער איז מתפלל אז ער זאל קענען דינען די רבונו של עולם, מתפלל ער זאל קענען דינען רבונו של עולם בהרחבה, ברוחניות ובגשמיות, אלע עניינים, אבער פארוואס, מצד וועלכע נקודה קום איך דא? סתם כרחם אב על בנים און הננו לך תלויות, דאס דאס איז דער נקודה וואס מיר זעען אין א יום הרת עולם זייער זייער שטארק. דער ענין האט אין זיך זייער שטארק די נקודה אז א מענטש דארף פארשטיין אז חוץ פון סתם אזוי א גאנץ לעבן פון א מענטשן וויפיל ער איז נישט בענווה קען ער נישט זוכה זיין צו השראת השכינה, ער איז אוועקגעווארפן אינגאנצן, ס'איז א סתירה, שטייט דארט אין די פסוק מלשנו בסתר רעהו עושה עצמות, דאס איז איינער וואס ער רעדט לשון הרע, דער רבונו של עולם פארשניידט אים, גבה עיניים רחב לבב אותו לא אוכל, אל תקרא אותו זאגט די גמרא אין סוטה אלא איתו, איתו לא אוכל, מיט אים קען איך נישט זיין, גבה עיניים רחב לבב, מיט א בעל גאווה דער רבונו של עולם קען נישט זיין דארט. זאגט די גמרא עס איז נישט שייך פאר א מענטשן צו זיין נאנט צו די רבונו של עולם אויב ער פירט זיך אויף מיט א מהלך וואס איז היפך ענווה. אבער חוץ פון בכלל אין די הנהגה פון די מענטשן, איז ווען ס'קומט צו דאווענען, צו קבלת התפילות, האט דער נקודה א ספעציעלע פלאץ. די גמרא אין סוטה דף ה' וואו ס'רעדט וואו ס'שטייט די מאמרי חזל וועגן גאווה מיט ענווה, איז דארטן שטייט מי שדעתו שפלה, מ'רעדט אויף א גוטע אופן דעתו שפלה, אז ער האלט נישט פון זיך, מעלה עליו הכתוב כאילו הקריב כל הקרבנות כולם. די גמרא זאגט אז זבחי אלקים רוח נשברה, זבחי שטייט נישט איין איין זבח, אלע זאכן, און די גמרא פירט דארטן אויס ולא עוד אלא שאין תפילתו נמאסת, אז די גמרא דרשנ'ט אז ס'איז דא אסאך מעלות ווען א מענטש איז בענווה. אין אלע עניינים פון זיין אידישקייט, אבער וואס איז ארויסצוברענגען און מדקדק זיין איז, אז מען נעמט אן זיינע תפילות, זיין תפילה, נישט משנה וואס זיין מצב איז, אבער עס איז נישט מאוס, שנאמר לב נשבר ונדכה אלקים לא תבזה, דרש'נט די גמרא אז ס'גייט ארויף אויף תפילה. דעם לב נשבר ונדכה אלקים לא תבזה מיינט צו זאגן אז מצד מעשיו קען זיין וואלט ער געווען מאוס, דאס הייסט אז ס'וואלט געווען נישט בא'טעמ'ט, דער מענטש קומט מיט אלע זיינע פעקעלעך, מיט אלע זיינע פרשות, אה, ער איז אזוי פארדרייט נעבעך, אבער. אבער ער איז א עניו, ער קומט מיט אזא ריכטיגע געפיל, איז אויב אזוי וועט מען קיינמאל נישט ממאס זיין א תפילה פון א עניו. לאמיר עס נאכאמאל ארויסברענגען שטארק כדי צו פארשטיין די געוואלדיגע חיזוק וואס עס שטייט אין דעם גמרא. די גמרא זאגט אין תפילתו נמאסת, מען איז נישט ממאס זיין תפילה. פארוואס זאל מען יא? א איד קומט בעטן פון די רבונו של עולם, וואס איז די סברה, וואס איז די הוה אמינא אז מען זאל יא ממאס זיין, אז מען זאגט ולא עוד אלא שאין תפילתו נמאסת, דער פשט איז, כנראה איז דא א סיבה אז ס'זאל זיין מאוס, אז דו קוקסט ארום דעם גאנצן מענטשן מיט אלע זיינע זאכן, ס'וואלט געווען א סיבה מוצדקת, אבער וואס? אבער ברגע וואס דו קומסט אין אזא סארט נוסח מיט אזא סארט צוגאנג פון דעתו שפלה, איז וועט מען נישט קענען ממאס זיין די תפילה, עס איז חבל פאר די רבונו של עולם אזא סארט תפילה. די גמרא זאגט אויך דארטן אין די סוגיא האבן חזקיה ס'איז אויף עמוד א' דארטן דף ה', אין תפילתו של אדם נשמעת אלא אם כן משים לבו כבשר, זיין לב איז ווייך, ער האט נישט קיין לב אבן, ער קומט בעטן פון די רבונו של עולם אויף א צורה פון דעתו שפלה, איז תפילתו נשמעת, און אויב איז אויף די פארקערטע אופן, איז עס די ערשטע זאך און א שטארקע מעכב ווייל מען וויל נישט, מען וויל נישט הערן זיינע תפילות. מורא'דיג, מורא'דיג. הפלא ופלא. מצד אחד דער לב נשבר ונדכה אלקים לא תבזה, און נאכדעם איז דא די פסוק זאגט פון תועבת השם כל גבה לב. הוויה איז רחמים, אלקים איז דין. די חילוק צווישן איינער וואס קומט צו צו רעדן צו די רבונו של עולם פון א מצב פון אז ער שפירט ס'קומט זיך אים, ברוך השם, קיין עין הרע, ער האט דער זכות, דער מצוה, יענע סיבה, און איינער וואס ער קומט פשוט, איך בין א זון, איך האב נישט גארנישט, אבער איך בין דיינער א זון, איך בין דיינער א עבד, די חילוק איז, אז אויב ס'איז לב נשבר ונדכה איז אפילו אויב די רבונו של עולם פירט זיך במידת הדין וועט נאך אלץ זיין לא תבזה, אלקים איז אויך לא תבזה. און מצד שני, איינער וואס וואס איז כל גבה לב, איז אפילו די מידת הוויה קען אים נישט העלפן, תועבת הוויה כל גבה לב. נורא נוראות, דער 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 שפאלט וואס די גמרא זאגט, אז דאס איז דער דאס איז דער זייער שטארקע קובע. מיר זעען נאך א ווארט פון דער הייליגער רבי הערשל זידיטשויבער, ס'איז אין געדרוקט אין די ספר דבש השדה, זאגט ער דארטן אזוי, אין די אין די פסוק אין חומש אין חוקת, אידישע קינדער האבן געוואלט דורכגיין איינע פון די פלעצער איז געווען אדום, ויאמר אדום, ויאמר אליו אדום לא תעבור בי פן בחרב אצא לקראתך, אזוי זאגט דער פסוק, בשום אופן גיי נישט דורך אונזער לאנד, גיי ארום, טו וואס דו ווילסט, נישט דא, אז דו קומסט דא וועל איך ארויסנעמען די שווערד, פן בחרב אצא לקראתך. רש"י ברענגט דארטן אזוי, אתם מתגאים בכל שהורישכם אביכם? אדום איז זייער ברוגז אויף אידן, הע, איך ווייס וואס איר האלט אייך גרויס, ווייל איר קענט דאווענען, בקול שהורישכם אביכם דער קול קול יעקב. און רש"י זאגט ווייטער, אמרתם הנצעק אל ה' וישמע את קולנו, איר זאגט אז מיט וואס איז אייער שטארקייט, אז איר שרייט צו די רבונו של עולם און דער אייבערשטער הערט אייער קול. נו נו, ואני אצא אליכם במה שהורשנו אבי, על חרבך תחיה. דו נוץ דיינע, איך וועל נוצן מיינע. רש"י, ס'איז רש"י על התורה, רש"י זאגט וואס מיינט אדום צו זאגן לא תעבור בי פן בחרב אצא לקראתך, ס'איז נישט סתם חרב, נישט סתם איך וועל דיר הרג'נען, ער מיינט צו זאגן, דו האלטסט זיך גרויס מיט דיין כח התפילה, בסדר, איר זענט בני יעקב, מיר זענען בני עשו, דאס איז אדום, דו פרובירסט מיט דעם פן בחרב אצא לקראתך. זאגט רבי הערשל זידיטשויבער, ס'איז דא א גרויסע קשיא אויף דער רש"י. ווייל די זייער באוואוסטע מאמר חז"ל אז די צוויי זאכן קול קול יעקב ידיים ידי עשיו מיינט אז אויב ס'איז יא קול קול יעקב איז דעמאלטס אין הידיים ידי עשיו. ולאויב מלוים יאמץ מיינט אז עס איז אלעמאל דא איינער וואס איז שטערקער און ווען ער איז שטארק קען די אנדערע נישט אויף אים צווישן יעקב מיט עשיו, ס'איז די כח הקדושה מיט די כח הטומאה, איז אויב אזוי איך פארשטיי נישט וואס זאגט רש"י דא א פסוק אין חומש, זיי זאגן דו'סט קומען מיט קול קול יעקב, בסדר איך האב נישט מורא, איך וועל קומען מיט די חרב, ס'איז נישט אויסגעהאלטן, ווייל אויב ס'איז באמת דא קול קול יעקב, איז דעמאלט קען טאקע נישט די חרב ארבעטן. זאגט אויף דעם רבי הערשל זידיטשויבער אזוי, אז בוודאי כן הוא, אז תפילת ישראל גדול מאוד שהקדוש ברוך הוא שומע תפילתם ואין לישראל שום שליטה. אבער ס'איז בתנאי שלא יתגאו בזה שיש להם כח הזה בתפילתם מברכת אבותיהם. אין די מושג פון די כח התפילה אליין, אז דער מענטש איז זיך מתגאה אז איך האב א כח התפילה, וואס הייסט? איך בין בני אברהם יצחק ויעקב, מיר האבן באקומען א כח, קום וועסטו זען ווי שטארק מיר זענען, טאקע מיט תפילה, אבער איך קען. ברגע וואס א מענטש טראכט נישט ריכטיג וועגן דער צוגאנג, איז תיכף ומיד כשיש להם חס ושלום איזה גאות ופניה חס ושלום בתפילתם, זאגט ער חס ושלום תפילתם לריק. אדרבה דאס גאר גיט די כח פון ידיים ידי עשיו. דאס זאגט רש"י, ער איז מדייק זייער שטארק, אתם מתגאים בקול שהושכם אביכם. ניין ניין, אזא צוגאנג צו תפילה גייט נישט ארבעטן. פן בחרב אצא לקראתך. ער זאגט ודאי מבין כי נכון הוא למאוד. איז מען דארף עס באמת פארברייטערן ווייל א מענטש קען ווערן זייער, די זאך איז שוין זייער שארף, ווייל דא שטייט אז אפילו דער מענטש קומט מיט א געוואלדיגע שטארקייט אז ער קען, וואס קען ער? ער קען דאווענען! מען דארף דאך טראכטן אז די כח פון אידן איז בפה, מען דארף דאך טראכטן אז אונזער נאנטקייט צו די רבונו של עולם איז מי מי גוי גדול אז מיר זענען בכל קראנו אליו זענען מיר אזוי נאנט. יא, בחרבי ובקשתי ובצלתי ובבאתי, איז פשט איז א מענטש דארף אזוי קוקן, א מענטש דארף אזוי גלייבן. דאס איז אונזער דאס איז אונזער חרב, אזוי קומט אויס פון די פסוק, דו זאגסט דיין חרב, אונז האבן אונזער חרב, בצלתי ובבאתי, דאס איז אונזער חרב. אבער נישט מיט גאווה. איז דער יסוד איז מורא'דיג וויכטיג פאר די הייליגע טעג, אז מען זאל פרובירן טראכטן מהלכי המחשבה, וואס קען מען טון אז די מהלכי המחשבה זאלן צוגיין ענוות'דיג אויף למעשה, ווי אזוי קריגט מען זיך אז די מהלכי המחשבה זאלן זיין ריכטיג, ווייל ס'איז קריטיש וויכטיג צו קענען אריינלייגן עפעס א כח אין דעם חרב, אז נישט דער זעלבער חרב ער פשוט ארבעט נישט, ס'איז פונקט אזוי ווי א א אז ס'איז טאקע א שיסער, מ'האט נישט אריינגעלייגט דארטן די פולווער, מ'האט נישט אריינגעלייגט דארטן די כח אז ס'זאל קענען שיסן. יא, אז אז דו קומסט, אבער די, ס'זעט אויס אזויווי אזא איידעלע נקודה, א מענטש קומט מיט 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 כח התפילה, אבער ווען ער קומט נישט ריכטיג, איז ער שטייט און ער דאווענט און ער און שעות לאנג וואס ער איז ער איז מאריך בתפילה, ס'מוז נישט זיין, ס'מוז נישט זיין אז ס'העלפט, ס'איז זייער שרעקעדיג, איז דארפן אונז גיין בעקבי הצאן און זען וואס די צדיקים האבן אונז אויסגעלערנט, וואס א מענטש זאל יא טראכטן, און ווי אזוי א מענטש זאל זיך מרגיל זיין, ער זאל זיך מרגיל זיין אין מחשבות אזעלכע וואס זיי ברענגען אים לידי די ריכטיגע הרגש. איז ס'דא מסורה'דיגע מחשבות וואס א מענטש קען האלטן אין חזר'ן. ער דארף פשוט טראכטן די מחשבות. יעצט, אונז אבער, וויל אבער מקדים זיין פארדעם. די סדר ווי אזוי די מח ארבעט, איז אז מחשבות האלטן זיך אין איין איבערחזר'ן. דאס הייסט, אז אויב א מענטש איז צוגעוואוינט צו טויזענטער טויזענטער מאל וואס ער חזר'ט אין זיין מח איבער איין סארט מחשבה, וועט זיך עס ממילא איבערטראכטן נאכאמאל און נאכאמאל. אזוי איז די טבע פון די מח פון א מענטשן, ס'גייט צוריק צו אלטע מחשבות און ס'טראכט עס נאכאמאל. ס'גייט צוריק צו אלטע בילדערלעך און ס'טראכט עס נאכאמאל. איז איינע פון די עבודות פון חודש אלול איז אז מ'זאל זיך צוגרייטן צו דאווענען, איז נישט נאר מ'זאל זיך צוגרייטן די די מויל, די פיוטים, ס'איז צוגרייטן מהלכי המחשבה, איבער'חזר'ן מחשבות נכונות. טראכטן ריכטיגע מחשבות נאכאמאל און נאכאמאל, במשך די אלע טעג, צענדליגע מאל מיט הונדערטער מאל, נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, אז וואס? אז צוביסלעך זאל זיך עס טראכטן די מחשבות. איז בשעת מ'איז עומד בפני המלך און דער רבונו של עולם איז יודע מחשבות הלב פון א מענטש, דער אייבערשטער ווייסט וואס דו טראכסט, אבער ער טראכט ריכטיג. ווען א מענטש טוט נישט די די סארט הקדמה צו ראש השנה, איז אביסל בזיונות, ווייל דער רבונו של עולם ווייסט דאך וואס ער טראכט, און ס'איז דא א סעט פון מחשבות וואס זענען יא ריכטיג, און א סעט פון מחשבות וואס זענען נישט ריכטיג, און אויב א מענטש גרייט זיך נישט, איז אויב אזוי ממילא וועט ער טראכטן די נארישע מחשבות. יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך, מען בעט זאגט פאר די רבונו של עולם ס'זאל זיין לרצון די הגיון ליבי, אבער מען וויל אז מען זאל טראכטן ריכטיגע הגיונות, ווייל אויב ס'איז נישט ריכטיגע הגיונות, וויל נישט א מענטש אז ס'זאל עולה זיין פאר די רבונו של עולם וואס איז ממש בזיונות די סארטן מהלכי המחשבה. און דאס דארף א מענטש זיך צוגעוואוינען צו טראכטן ריכטיגע מהלכי המחשבה. איינע פון די ריכטיגע מהלכי המחשבה וואס א מענטש קען טראכטן, וואס צדיקים האבן אונז אויסגעלערנט און מדריך געווען, איך הייב אן פון גרינגע, דאס הייסט, גרינגע רופט זיך אן, זייער קלאר און מסודר'דיג פאר אין וועלכע מצב א מענטש איז קען ער זיכער טראכטן די מחשבות, און די מחשבות איז זייער א קלארע מחשבה וואס קען העלפן א מענטשן. ערשטנס, איז דא א מחשבה פון די טובות וואס דער רבונו של עולם האט געטון פאר א מענטש. די טובות וואס דער אייבערשטער האט אים געטון. ס'איז זייער א מסודר'דיגע קלארע מחשבה. א מענטש הייבט אן ציילן, קטונתי מכל החסדים ומכל הטובות אשר עשית, די פסוק זאגט דארטן אז א מענטש איז זיך מתבונן אז דער אייבערשטער האט אים געגעבן מעבר וואס ס'קומט זיך אים. ער האט אין במשך דעם יאר נישט אלץ געפאלגט, אויף א איידעלע אופן געזאגט, בכלל נישט אלעס געפאלגט, און למעשה דער רבונו של עולם האט אים מיטיב געווען אויף אזויפיל אופנים, אזויפיל אופנים, ללא קשר צו די דרגה, כ'מיין ס'האט א קשר ווייל דער רבונו של עולם איז נישט סתם אזוי א ותרן, ווייל אלץ אויף אלץ דארף מען געבן דין וחשבון, אבער דער רבונו של עולם איז א ארך אפים, דער רבונו של עולם איז מחדש מהלכים פון ווי אזוי מען קען אויס'חשבונ'ען אז דער מענטש קומט זיך אים עפעס א טוב, בכלל נישט וואס מען קען זיך פארשטעלן אויף וואס א סארט אופן דער רבונו של עולם איז מיטיב מיט א מענטש. דער מחשבה אליין אז ער זאל מכיר זיין אז דער רבונו של עולם איז מיטיב מיט אים ומיטיב מעבר פון וואס ס'קומט זיך אים, ברענגט א מענטשן לידי אז ער שעמט זיך. ער איז געגאנגען ווייטער נארישערהייט, ער האט זיך נישט, ווען ס'קומט צו זיינע זאכן וואס ער דארף טון, נישט געקענט איינהאלטן דא, און געוואוסט אז ס'איז נישט ריכטיג דארטן, און זיך מורה היתר געווען דא, א גאנצע רשימה פון זאכן וואס ער קען זיך, וואס ער קען זיך מתבונן זיין, אז ער האט זיך, ער האט זיך מיקל געווען, ער האט זיך נאכגעלאזט, די אלע על חטא'ס וואס מ'זאגט דארטן, ס'איז אלעמאל דא אזעלכע וואס, וואס דו ווייסט דאך אליין אז דו האסט, דו האסט געוואוסט אז לכאורה נישט, בסדר, מ'וועט זען מארגן, אבער דערוויילע עמיר גיין לקולא, כל מיני אזעלכע סארטן זאכן, און מצד שני דער רבונו של עולם איז ווייטער מיטיב. אז ער קען שטיין ראש השנה און דאווענען פשט איז אז ער לעבט, פשט איז דער רבונו של עולם האט אים געגעבן אהין און אהער, מיר געדענקען נישט, מיר האבן שוין אזויפיל פארגעסן, א ווינטער וואס איז דורך מיט טובות מיט טובות, ער געדענקט ווייסט דאך די לעצטע צוויי טעג געדענקט ער, אלע אנדערע זאכן האט ער שוין פארגעסן. במשך א גאנצע יאר איז דאך דא אזויפיל מאל וואס ער האט געבעטן רבונו של עולם, דער זאך איך בעט דיר נאר דאס, תפילתי אך הפעם, און בלי נדר איך וועל איך וועל אלעס טון, און דער רבונו של עולם האט געהערט זיין תפילה און אים געגעבן, א מינוט שפעטער ער האט פארגעסן, ער האט זיך בארואיגט אויף מארגן, ס'איז געווען מפטירין כדאתמול, און די עצם זאך וואס ער דערמאנט זיך בפרטים ובפרטי פרטים טובות וואס דער רבונו של עולם גיט פאר אים, דארף קענען ברענגען פאר א מענטשן אז ער קומט צו דער רבונו של עולם ער שפירט ליידיג, ער שפירט אז ער האט געבעטן די פריערדיגע יאר און דער רבונו של עולם האט געזאגט יא, און למעשה פון זיין זייט האט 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 ער נישט האט ער נישט אויסגעפירט, און דאס ברענגט א מענטשן לידי ענווה, די טובות וואס דער רבונו של עולם האט געטון. איז איין נקודה, די מורא'דיגע טובות וואס דער אייבערשטער האט געטון, און דאס איז די די יסוד פון מכיר זיין, מכיר זיין, מען זאגט אין אשרי, מען גרייט זיך צו די הייליגע טעג, אין אשרי רעדט מען זייער אסאך פון די טובות וואס דער אייבערשטער טוט, צו וועמען? צו וועמען רעדט מען דא? צו דיר! איז דאס ברענגט א מענטשן נישט לידי עצבות, עצבות איז נישט גוט, מען קען נישט דאווענען מיט עצבות, ס'קען ברענגען א מענטשן לידי בושה, דאס איז גוט, דאס איז נישט גאווה, ער זאגט לפי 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 דעם ערך איז דער רבונו של עולם האט מיר מיטיב געווען אויף אזא גרויסע זאך אז ס'איז אז ס'איז אביסל בזיונות ביחס וואס ער וואלט געדארפט אזויפיל מער טון, וויפיל א מענטש ארבעט אין עבודת השם, וויפיל שעות איז באמת וואס ער טראכט אז ער גייט יעצט זיך צורייסן פאר די רבונו של עולם, ער זאל מאכן דעם חשבון וויפיל שעות פון דעם טאג ער האט אריינגעכאפט, דאס האט ער געטון, יא ער געדענקט זיך, ער דערמאנט זיך, זעסטו איך האב געמאכט אזא גרויסע מצוה דארטן, איך האב געמאכט אזא שווערע מצוה דארטן, דער רבונו של עולם איז מיטיב יעדע סעקונדע ניסים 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 מיט די מענטשן, און ער האלט זיך אזוי גרויס אז דא און דארטן האט האט ער אזוי האט ער אזוי. אזעלכע געוואלדיגע זאכן געטון. און דאס איז דאס איז איין חשבון, וואס דאס איז א קלארע חשבון וואס די פסוק זאגט קטונתי מכל החסדים, פון פון געדענקען די יחס וויפיל חסדים דער רבונו של עולם האט אים געגעבן. ס'איז דא נאך א נקודה, וואס דער נקודה גייט צוזאמען מיט די מיט די פריער נאך, ס'איז אזוי ווי די צווייטע האלבע פון דעם, אז חוץ פון דעם וואס דער רבונו של עולם האט אזוי מיטיב געווען מיט אים, איז איינע פון די זאכן וואס ברענגט א מענטש לידי בושה, איז מיט דעם וואס ער האט צוגעזאגט פאר די רבונו של עולם, און האט נישט מקיים געווען. ער האט זיך מקבל געווען, און האט נישט מקיים געווען. א מחשבה. דער רבונו של עולם האט רחמנות אויף דיר, דער רבונו של עולם איז ארך אפיים, אבער קום לאמיר לייגן אלץ אויפן טיש. וויפיל מאל במשך די לעצטע יאר האט דער מענטש מחליט געווען אז ער גייט זיך נעמען אין דער ענין און די אנדערע ענין, בכלל ערנסט, ס'איז געקומען למעשה איז עפעס געווען וויכטיגער אין זיינע אויגן, ער האט זיך ער האט זיך נאכגעלאזט, ס'איז גענומען א וואך צוויי דריי און ס'איז געווען מ'דארף זיך נאכאמאל נעמען. די עצם זאך ברענגט דארף ברענגען א מענטשן לידי אז ער האט בזיונות און ער איז מכיר אין דעם, כאטש כאטש זאג דעם אמת, זיי נישט מכחיש. יעדער איינער ווייסט די מושג אז ווען איינער האט געגעבן פאר די צווייטע א הלוואה איז א מענטש האט געזאגט אז ער וועט זיכער צאלן זונטאג בלי נדר זונטאג אינדערפרי, דארפסט מיר נישט פרעגן, דארפסט מיר נישט פרעגן, איך קום אליינס, איך גיב דיר אפ די גאנצע, צוגעזאגט, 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 נישט קיין זונטאג, נישט קיין מאנטאג, ס'איז גארנישט געווען, האט עס געמאכט איינמאל, צוויי מאל, ער האט שטארקע בושה פון דעם, ס'איז דא א סיבה וואס ער קומט נישט דאווענען אין דעם שול שחרית מער, ס'איז דא א זייער א פשוטע סיבה, ער שעמט זיך, הגם אז ער שפירט אז ער איז געווען א שטיקל אונס. אבער האסט צוגעזאגט. יעצט די ריכטיגע זאך וואס א מענטש וואס א מענטש דארף טון, ער דארף זיך מתגבר זיין, ער דארף יא קומען אין שול, ער דארף ער דארף קענען יענעם קוקן אין פנים, און זאגן פאר יענעם, איך באגראב זיך פאר בושה, אבער איך זאג דיר די אמת, איך בין געווען זיכער איך וועל קענען, איך האב נישט, און און איך וואלט געדארפט איך וואלט געדארפט לכתחילה דיר זאגן אז אז איך בין נישט הונדערט פראצענט זיכער אז איך וועל קענען זונטאג, ווייסט דאך כ'האב דיר עס געזאגט, כ'האב אזוי שטארק געוואלט די געלט, האב איך געזאגט יא זיכער זיכער זיכער, הגם כ'האב נישט געוואוסט ווי צו זיין זיכער, און איך שעם זיך פאר דיר, זאג מיר וואס איך קען דיר מאכן, אפשר תשלומים, הנה איך קום צו דיר איך זאג דיר אפן קלאר, כ'האב עס נישט, איך האב נישט די געלט. די הרגשה איז א הרגשה וואס רירט אן א מענטשן אויף א גוטע פלאץ. בושה איז א געוואלדיגע ריכטיגע הרגשה, ס'איז נישט עצבות. עצבות איז דער מענטש וואס הייבט נישט אויף קיין טעלעפאנען, דאס איז עצבות. ער איז זיך מתעלם פון זיין מצב, האט נישט קיין מושג, איז וואס ער טוט איז גארנישט, ער טוט נישט די ריכטיגע זאך, ער קומט נישט דאווענען אין שול, ער דאווענט ביחידות אהין אהער. בושה מיינט אז ער קען עס, ער קען עס זאגן, ער שעמט זיך, מורא'דיג, ס'טוט אים מורא'דיג וויי די שעמען זיך, אבער ס'איז נישט עצבות, ס'איז ס'איז די מרירות פון מכיר זיין דעם אמת, ס'איז די ביטערקייט פון טרעפן דעם אמת פנים מול פנים. אבער ווען יענער מענטש וואס איז קעגן איבער דיר איז א רחמן, שפירסטו זיך אזויפיל בעסער נאכדעם. ווען יענער זאל דיר יעצט בתגובה, דאס הייסט ער זאל דיר ענטפערן פאר דיין קומען און זיך ברעכן און אים טרעפן און אים זאגן דעם אמת און זיך זאגן איך באהאלט זיך נישט, איך הייב דיר אויף טעלעפאנען, איך בין דא, אבער איך שעם זיך, איך ווען דו זאלסט דאס טון און יענער איז א קשה עורף, איז טאקע זייער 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 שווער, ווייל ער גייט און ער שרייט דיר, ער לייגט נאך צו זאלץ אויף די וואונדן, אבער ווי איז דאס ווען יענער ענטפערט דיר, יענער ענטפערט דיר, ס'איז טאקע געווען נישט ריכטיג, די קומענדיגע מאל איך בעט דיר, יא, מאך נישט נאכאמאל אזעלכע זאכן, כ'האב דיר געזאגט איך דארף עס האבן זונטאג, און דו האסט מיר ממש, על סמך וואס האסטו מיר צוגעזאגט, האסט דאך געוואוסט אז אז דו ביסט זייער ענג, אבער אויב איך זאג דיר באמת איך פיל מיט מיט דיר, איך פיל מיט מיט דיר, איך גיי דיר זוכן אפילו צו העלפן, אבער איך בעט דיר איין זאך, קומענדיגע מאל הייב מיר אויף טעלעפאן, בסדר? איך בעט איין זאך, מאך מיר נישט דעם שטיקל, דו האסט נישט, הייב אויף, זאג אז דו האסט נישט, איך וועל טראכטן וואס צו טון, אבער דער שפיל אז אינמיטן ביסטו מיר נישט דא דא אויף אפאר וואכן, איך בעט דיך ברחמים, נישט דאס. און יענער הייבט אן רעדן ווארעמערהייט צו דיר, אז ער גייט דיך אפילו זען צו העלפן, תוך כדי וואס דער מענטש איז אין א בעסערע פלאץ, ער איז נישט בעצבות. די סארטן הרגשים, דאס זענען די הרגשים וואס זענען ריכטיגע הרגשים, וואס מען דארף יעצט מרגיל זיין אזעלכע סארט הרגשים. דער רבונו של עולם איז א רחמן, ער גייט דיר העלפן, די תשובה, איך קען דיר שוין זאגן, אזוי זאגן חזל, חזל זאגן, איך וועל דיר זאגן וואס שטייט אין די פסוקים, דער אייבערשטער גייט דיר זאגן פונקט די זעלבע זאך, אבער רעד מיט מיר, וואס ביסט זיך מתעלם? רעד מיט מיר, האב חרטה, לאמיר זיין אפן, לויף נישט אוועק, לויף נישט אוועק פון די מצב. אבער תוך כדי דיבור זאגט דער רבונו של עולם, איך גיי דיר העלפן, איך מיין איך ווייס איינער וואס קען דיר געבן אפילו א בעסערע הלוואה. ער ווערט, ער שפירט, דער רבונו של עולם מאכט נישט יעצט מיט א מענטשן אז ווייל דאס, יעצט גיי איך דיר מרחק זיין, אויב דו קומסט אזוי, נישטא אזא זאך, דו קומסט די ריכטיגע אופן וועט דער רבונו של עולם אננעמען דעם מענטשנ'ס תפילה, ער וועט דיר העלפן, אבער דער מענטש דארף האבן דער בושה, דארף האבן דער בושה. אזוי דערציילט מען דאך, עס איז געווען א א גערער בחור וואס האט געדארפט ארויס פליען מיט א פליגער אינדערפרי, האט נישט געהאט מורא געהאט זיך צו גיין אפרוען, האט ער געווען אויף ביינאכט כדי צו זיין זיכער אז ער גייט נישט איינשלאפן, אזוי פארטאגס צו דריי פיר איך ווייס ווען ס'איז, האט געזוכט וואס, איז ער געגאנגען אין כותל דאווענען, בית ישראל האט אים געטראפן דארטן, די שעות פון די בית ישראל, בית ישראל האט אים געזאגט, דער אייבערשטער לאכט נישט, האט אים געזאגט אזא, דער רבונו של עולם לאכט נישט, און איז אוועק געגאנגען, כדרכו בקודש, געזאגט א שארף ווארט און אוועק געגאנגען, ער איז געווארן זייער צורודערט מיט אלעס, וואס האט דער רבי געמיינט, וואס האט דער רבי געמיינט, קיצור, אזוי האט ער שפאנצירט און איז געקומען אין גערער ישיבה, און דער פני מנחם, דעמאלטס געווען ראש ישיבה, עס איז שוין געווען אפן די לעקטער דארטן, האט ער האט ער געקלאפט, און זאגט פני מנחם, פני מנחם, דער רבי האט מיר געזאגט אז דער אייבערשטער לאכט נישט. וואס האט דער רבי געמיינט? האט האט דער פני מנחם געזאגט איך וועל דיר מסביר זיין. זאגט ער א בחור אין ישיבה וואס האט וואס האט געטון א נישט ריכטיגע זאך, און האט זיך פארנארישט, ווייסט דאך אמאל איז דא אזא שטות, און דער ראש ישיבה זאגט אים אז דו דארפסט פליען פון דא, דארפסט גיין. און יענער זאגט, איך וועל נישט טון, איך נעם זיך אונטער, איך חתמ'ע, איך זאג דיר, איך מאך עס נישט נאכאמאל, אקעי, מען נעמט אים אריין. א טאג שפעטער, א וואך שפעטער, נאכאמאל. שוין, יעצט זאגט מען אים, ער וועט זיכער דארפן פליען פון דא. נע, ער נעמט זיך אונטער, ער נעמט זיך אונטער, ער נעמט זיך אונטער. שוין, מען לאזט אים נאכאמאל. אזוי דריי פיר מאל. ביז וויפיל מאל קען דער משגיח אויסהאלטן? נאך א פינף מאל זאגט ער, זאגט ער, איך זאג צו, נעמט ער זיך לאכן. זאגט ער וואס זאגסטו האסט שוין וויפיל מאל שוין צוגעזאגט, האסט שוין צוגעזאגט און צוגעזאגט און צוגעזאגט און צוגעזאגט, גיי פון דא, ער לאכט אים אויס, זאגט דער רבי האט געזאגט דער אייבערשטער לאכט נישט, האסט צוגעזאגט איין מאל, האסט זיך אונטערגענומען, און נאכדעם האסטו נאכאמאל נישט געטון, נאכאמאל צוגעזאגט, נאכאמאל נישט געטון, דער אייבערשטער לאכט נישט, ס'קומט פון רחמנות, ס'קומט פון דעם וואס דער רבונו של עולם ער גייט נישט אוועקווארפן, אבער קום, רעד מיט אים. האט מיר דערציילט א אינגערמאן אז ער געדענקט פאר 25 יאר צוריק, ער איז געווען א בחור, ער איז געווען גלייך נאך זיין חתונה איז ער געווען, און ער האט זיך געדרייט ביי רב'ישע פריינט, און ער איז געגאנגען עפענען א פאבריק, ביזנעס, ער איז געגאנגען עפענען, האט ער געוואלט א ברכה זאל מצליח זיין אין פרנסה, זאל מצליח זיין, האט אים האט רב אשר געזאגט, הער זיך איין, דו ווילסט מצליח זיין? הער זיך איין וואס איך זאג דיר. רעד מיט די רבונו של עולם יעדן טאג און יעדע מינוט, האלט אין איין רעדן מיט אים, אז דו וועסט נישט רעדן מיט אים, הער זיך איין, אז דו וועסט נישט רעדן מיט אים, עט ער רעדן מיט דיר, ביטער איז דאס ווען ער דארף רעדן מיט דיר, אוי איז דאס ביטער, האט אים געזאגט, ער האט שפיטעלער פאר דעם, ער האט אים געגעבן א גאנצע רשימה ווי אזוי די, דו ווילסט נישט אז דער רבונו של עולם זאל דארפן דיר צו רופן, רעד מיט אים. דער סארט צוגאנג איז א צוגאנג וואס א מענטש ווייסט אז זייער אומבאטעמט צו עפענען די גאנצע זאך, אבער ער זאגט, דער אייבערשטער לאכט נישט, איך וועל רעדן מיט אים, איך וועל אים בעטן אדרבה, איך האב נישט מצליח געווען, העלף מיר, איך האב געמיינט אז איך קען אליינס, יעצט זע איך אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. איך האב געמיינט אז איך קען אליינס, איך קען נישט, איך האב דורכגעפאלן און דורכגעפאלן און דורכגעפאלן, אבער השם לא יעזבנו, אויב א מענטש, אויב א מענטש קומט צו רבונו של עולם און זאגט איך קען טאקע נישט אליינס, יעצט העלף מיר, העלף מיר, איך קען טאקע נישט אליין, איך זע ווי קלאר דאס איז אז אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. ווי האט מיר א אינגערמאן דערציילט היינט, א אינגערמאן האט געזאגט, ער האט זיך געמוטשעט און געמוטשעט און געמוטשעט, א גוטע פאר יאר, א גוטע פאר יאר, דארט איז עס געווען א געלט זאך, און דער רבונו של עולם האט אים יעצט מיטיב געווען, עס האט אנגעהויבן, עס איז פארברייטערט געווארן, שוין ברוך השם, ברוך השם, ווייסט דאך דער רבונו של עולם, דער רבונו של עולם העלפט, מען דארף סבלנות, און די זעלבע זאך האב איך געזאגט היינט דערציילט, אבער ווען האט אים דער רבונו של עולם געהאלפן, ווייסט ווען? נו, די זעלבע תשובה וואס אלע גיבן, ווען כ'האב געזען אז קיין שום זאך אין די וועלט גייט מיר נישט העלפן, די לעצטע לעצטע זאך וואס איך האב שוין פרובירט, נישט געהאלפן, זאגט ער, כ'האב זיך אריינגעזעצט אין מיין מאשין אין די קאר, כ'בין געזעצן דארטן, איך האב געמאכט אזעלכע קולות. איך האב געמאכט אזעלכע קולות צו די רבונו של עולם, אבער דא איז דאס געווען פון פון ווייל ס'איז נישט געווען גארנישט, איך האב נישט געבעטן נישט דאס זאל מצליח זיין, נישט אנדערש זאל מצליח זיין, נישט דער זאל מיר מיטיב זיין, נישט דער ארבעט זאל, איך האב שוין גארנישט געבעטן, גארנישט, געבעטן פון די רבונו של עולם, העלף מיר, ס'איז נישט דא עפעס וואס איך קען טון וואס קען מיר העלפן, נישט דא עפעס וואס איך קען טראכטן וואס קען מיר העלפן, און דער רבונו של עולם האט מיר מיטיב געווען, מיטיב געווען, אוודאי שלא כדרך הטבע ווייל אזוי איז די סדר הדברים, דער סוג מהלכי המחשבה איז וואס דער רבונו של עולם וויל פון א מענטשן במשך ער זאל זיך איינגעוואוינען אזוי צו טראכטן, שנה שרשה בתחילתה מתעשרת בסופה, ווי רש"י זאגט דארט אין אנהייב, דו דארפסט באמת הונדערטער הונדערטער טויזענטער מאלן טראכטן די ריכטיגע וועג פון טראכטן, די ריכטיגע וועג, דער אייבערשטער דארף רעדן מיט דיר כדי דיר צו מסביר זיין אז דו האסט נישט קיין עצה? מען דארף דיר, מען דארף דיר באמת צובינדן די הענט פון אונטן, און דיר אנמאקלען די זייטן, נאכאמאל יעדע מאל פרובירסט אויפהייבן די קאפ, זאל מען דיר געבן אזעלכע נאך א פראסק און נאך א פאר, עד כדי ביז דו זאלסט מכיר זיין אז דו האסט נישט קיין שום וועג ווי דו קענסט זיך העלפן, דו קענסט דאך עס מאכן אן דעם. אויב א מענטש איז מסכים אז ווען ער זעט אז ער טראכט מחשבות אז ער איז גוט, ברוך השם פחות או יותר, אין יעדן תחום דארטן, זיין מצב איז גאנץ גוט. ווען זיי דוחה אזעלכע מחשבות, דערמאן זיך דעם אמת, און דעמאלט זאלסטו זאגן, דער רבונו של עולם וועט אננעמען מיין תפילה, ווייל דער רבונו של עולם איז א ארך אפים, ווייל דער רבונו של עולם וויל דעם שייכות, דער רבונו של עולם וויל רעדן מיט דיר, אז ער וועט עס מיר אננעמען אלס דעם. אויב א מענטש האט נישט בושה מצד דעם יחס צווישן די טובות פון דער רבונו של עולם צו אים, און מצד שני וויפיל ער האט געטון ביחס וואס ער האט געדארפט טון וויפיל האט ער צוגעשטעלט, ס'קומט סוף יאר און מען ברענגט און מען שטעלט אוועק אזוי ווי א גרעף, יא ס'דא אזא סארט א א מאזניים, מ'זאגט אזוי יא, א גראף, ס'איז נישט אזוי, וויפיל איז די זייט וויפיל איז די זייט, ס'איז נישט באטעמט, ס'איז נישט ער קוקט נישט אויף די גאנצע בילד. ער קוקט נישט, ער קוקט נאר אויף דעם חלק אז ער געדענקט דארט האט ער געטון א גוטע זאך, דארט האט ער געטון א גוטע זאך, אבער דער אייבערשטער האט דאך ניסים ניסים געמאכט מיט אים מיט די קינדער מיט אהין מיט אהער, ס'איז נישט, ס'איז נישט, דאס זאגן מיר דאך דארטן, אפילו אויף איינע פון די זאכן קען מען נישט צוריק צאלן, ווען א מענטש האט א בושה, אבער דער רבונו של עולם וויל אז ער זאל לעבן אזוי, ער זאל רעדן צו דער רבונו של עולם פון אזא סארט אופן, ער זאל טראכטן אזעלכע סארט מחשבות, און דאס וועט אים העלפן. יעצט, עס איז דא נאך אסאך זאכן וואס א מענטש דארף טון כדי אז ער זאל קענען צוקומען די יושר דברי אמת כידוע, ס'איז דאך בעצם א בריוו, די גאנצע ספר יושר דברי אמת, און אין יושר דברי אמת ווען ס'קומט צו די סוגיות פון גאווה, רעדט ער מורא'דיג מורא'דיג שארף, ממש ס'איז, מ'דארף האבן כוחות און כלים צו קענען לערנען דעם ספר. אבער בתוך דבריו זאגט ער דארטן א זייער וויכטיגע נקודה, ער זאגט א זייער וויכטיגע נקודה, די נשמה פון א מענטשן, האט אסאך מאל גערעדט די זעלבע יסוד, אבער דא קומט עס צוריק, אפילו נעכטן די שפת אמת, סוף די שיעור, ס'איז די זעלבע יסוד, זאגט עס דער דער נשמה, חוץ פון דעם וואס איז מרגיש קרבת אלוקים, דער פינטל פון די מענטשן איז אויכט מרגיש די גאנצע פולע ענווה וואס מען דארף האבן. ווייל ווייל די נשמה לעבט מיט אן אמת, מרגע וואס ס'לעבט מיט די אמת, שפירט עס די לית ליה מקמיה כלום, ס'שפירט די גאנצע זאך, און ס'שפירט אז אז ס'איז אנגעהאנגען די רבונו של עולם אויף יעדע אטעם, כל הנשמה, כל נשימה ונשימה, און און די מענטש וואס ער איז מחובר אויף א מינוט צייט צו די מהות פון פון זיך אליינס, נישט אנגעלייגט, נישט אנגעלייגט מיט זוהמא, שפירט מורא'דיג מורא'דיג בטל צו די רבונו של עולם, און איז מרגיש חיות, די רבונו של עולם איז אים מחיה, און ס'איז אויך דא א מורא'דיגע זיסקייט, האט גארנישט צו טון מיט עצבות, ס'האט צו טון מיט אזא מין סארט ביטול, אז ער איז יונק נאר פון די רבונו של עולם. די זאך וואס איז מעכב פון א מענטשן צו קענען מרגיש זיין די הרגשות, איז דאס וואס ער, דאס דאס וואס ער איז מגושם געווארן. דאס וואס א מאכל וואס עס טויג נישט איז מטמטם דעם לב, דאס וואס יעדע עבירה איז מטמטם די לב, איז די טמטום הלב איז אז ער אז ער אז ער איז געווארן א בעל גאווה, און יעצט ער פרובירט האבן ריכטיגע מחשבות, אבער עס איז דא עפעס וואס שטערט אים פון האבן די ריכטיגע מחשבות, און דאס שטערט אים אז ער זאל קענען דאווענען אזוי ווי א איד דארף דאווענען, ווייל ער איז נישט מצליח צו טראכטן מחשבות פון ענווה, ווייל ער איז אזוי אינעווייניג אין דעם גשם. וואס איז די תשובה אויף אזעלכע סארט זאכן? אז אויב א מענטש פארשטייט אז זיכוך פון דעם חומר גייט ממילא אים ברענגען לידי ענווה, ער האט א מחשבה צו אנקומען צו ענווה, ער ווייסט נישט ווי אזוי. אבער ווען דו וועסט מזכך זיין דעם חום, מ'וועט שוין מסביר זיין ווי אזוי, דאס וועט ברענגען אז זאלסט קענען מרגיש זיין דעם דעם אמת'ן הרגשה. איז ער רעדט דארטן, ערשטנס, ווען א מענטש לערנט תורה ווי ס'דארף צו זיין, איז תורה האט א כח, תורה לשמה, דאס איז די סיבה פארוואס תורה לשמה איז מלבשתו ענווה ויראה, ס'ברענגט פאר א מענטשן ענווה מיט יראה, וויבאלד אז ס'איז אים מכניע צו די רבונו של עולם, ס'ברענגט אים אז ער זאל ער זאל זיין אין א גוטע מצב. אבער לאמיר עס מרחיב זיין אויף א מער פראקטישע אופן, ווען א מענטש פאטשקעט צייט, ווען א מענטש רעדט דברים בטלים, ווען ער רעדט, ער פארקויפט, ער מאכט, די זאכן, די מציאות איז אז ס'ברענגט א שטארקע גאווה. ס'איז ס'איז פלאי פלאים צו זען ווי שטארק און קלאר דער זאך ארבעט. ערשטענס ווייל וויפיל ער רעדט וועט ער תוך אפאר מינוט וועט ער אנהייבן רעדן התפארות, ער איז אהין ער איז אהער, כל מיני זאכן וועגן אים, אזוי בהבלעה, מאכט דאך עס גוט כדי מ'זאל נישט כאפן אז איך זוך פשוט צו זאגן ווי גוט איך בין, מאכט מען עס אזוי ווי אמאל בצורה פון ענווה אפילו, אבער סוף כל סוף אזוי ווי די מענטשן, איך מוז דיר דערציילן א מורא'דיגע השגחה פרטית, יא, ער רעדט, ער וויל זאגן זיין וואס ער האט געטון, ער גיבט עס, ער האט א נאמען צו דעם, די השגחה פרטית איז, איך בין געגאנגען, פונקט האב איך יענעם געטראפן, פונקט האב איך אים געזאגט כך וכך וכך, און יענער איזממש ער געהאלפן געווארן. די די סארטן השגחה פרטית'ן, ברגע וואס א מענטש פאטשקעט, איז פשט איז ער איז זיך מפריד פון די רבונו של עולם, ער ווערט א אייגענע יש, ער פירט זיין אייגענע פירמע דא. איז זייער שווער אז ער זאל שפעטער קענען דאווענען. דאס וואס צדיקים זאגן ווען מען רעדט פארן דאווענען, ס'איז ממש ס'פאטשקעט אוועק די גאנצע יראת שמים. ווייל ווען א מענטש רעדט, אויב ס'איז נישט דברי תורה מיט תפילה, איז עס איז עס א סכנה'דיגע פלאץ. איז א מענטש דארף רעדן, א מענטש דארף זיין א נארמאלער מענטש, סיי סתם מיט די בריות דארף מען זיין א נארמאלער מענטש, ביי די ארבעט דארף מען זיין א נארמאלער מענטש, אין די שטוב דארף מען זיין א נארמאלער מענטש, און ס'איז דא ארומיגע זאכן, אבער ווען ס'קומט פאר דעם וואס א מענטש דאווענט, איז ער כאפט נישט אליינס פארוואס ער האט נישט די הרגשה. ווען ער זאל זאגן תהילים פארן דאווענען, און ער זאל ארויסזאגן ווער ער איז, דארטן שטייט ווער ער איז, ער שפירט זיך ממש אזוי, דעמאלטס וואלט ער נישט אזוי געשפירט ווען ער גייט דאווענען אז ער איז א גאנצע יש, אבער אנשטאט דעם האט ער פארברענגט, נע, די פלעצער, גבאי האט יא געמאכט גוט, גבאי האט נישט געמאכט גוט, מ'האט יא געקענט הערן, נישט געקענט הערן, ער כאפט נישט אז חוץ פון אלע זאכן, ס'ברענגט אים לידי גאווה. ער ווייסט נישט פארוואס, אבער ער האט מטפח געווען דעם גוף יעצט, ער האט מטפח געווען זיינע דעות וואס ער האלט בקשר צו יענער בעל תפילה, ס'איז סתם אזוי במאמר המוסגר, ס'איז אזוי ווייטאגליך, מענטשן כאפן נישט, מען רעדט וועגן די בעלי תפילות ראש השנה, לשון הרע מיט זאכן, אבק, יא נע, נישט, נאר מען רעדט נאר בערך סתם, ברוך השם, ער איז געווען בעסער, די אנדערע איז געווען בעסער, אנטשולדיגט. סתם, ס'איז לשון הרע, איך פארשטיי נישט וואס איז די סארט שפראך, רעד נישט וועגן די סוגיא, ס'איז נישט קיין סוגיא, ס'איז א עבירה, רעד נישט וועגן די נושא. אוודאי א גאנץ יאר, אבער די פלא איז אז א גאנץ יאר קען זיין א מענטש, ער האט נישט גערעדט, וואס ער רעדט וועגן וואס איז משנה, ווער האט געדאווענט, האט געדאווענט, ראש השנה רעדט ער, נאכן דאווענען, א גאנצע קופקע דארטן, א גאנצע, יא געקענט, נישט געקענט, כמעט גוט, אנדערע, די פריערדיגע יאר, דער יאר, וואס דער סארט רעדעריי? ס'איז, מ'כאפט נישט. ס'איז דא גענוג זאכן צו רעדן. ס'איז דא גענוג זאכן. אבער על כל פנים, צוריק, צוריק צו די נקודה, די, ס'איז דא מטפח זיין נשמה, און ס'איז דא מטפח זיין דעם גוף. ווען א מענטש לערנט, ווען א מענטש זאגט תהילים, ווען א מענטש טוט אזעלכע סארטן זאכן, און אדער אדער שטארקע גמילות חסדים, ווען דו ביסט עוסק אין אזעלכע סארטן זאכן, תורה, תפילה, גמילות, ביסט עוסק אין דעם, ביסטו מטפח דיין נשמה. דו ביסט מטפח דיין נשמה, שפירסטו ריכטיג, ווייל דיין נשמה ווייסט ווי אזוי דאס צו שפירן. ווען א מענטש איז מטפח דעם גוף, און איינע פון די אופנים, אדער ווייל ער פאטשקעט יעצט צייט, אדער ווען ער רעדט זאכן וואס זענען דברים, אזעלכע סארטן זאכן, איז מען מטפח דעם גוף. דו מאכסט דעם גוף יעצט שטערקער. דער גוף שפירט די פארקערטע פון די מחשבות וואס מען דארף טראכטן. נאכדעם ווען ער ווען ער ווען ער וויל דאווענען, ס'איז נישט די זעלבע, די הרגשות זענען נישט די זעלבע, ס'איז נישט נאר צו טון צו ער איז זיך מתרכז אין די טייטש אדער נישט, ס'איז זייער שווער אז ער זאל האבן דעם דעם סארט ביטול. אין אין די הייליגע טעג, ס'איז א טעכנישע חשבון אז א מענטש זאל וואס ווייניגער רעדן. אדער זאג א גוטע ווארט, שיינע זאכן וואס דו קענסט רעדן, אבער אלע אנדערע זאכן וואס דו רעדסט, ס'איז א שאד. ס'איז פלאי פלאים, ביי א סעודה ראש השנה, דאס יענץ, זיי מבחין וועסטו זען ווי אזוי ס'ברענגט לידי גאווה, אומוועלנדיג, און בו ברגע נאכדעם שטעלט ער זיך דאווענען, ס'איז שוין נישט די זעלבע, ס'איז שוין נישט די זעלבע. ווען א מענטש דערהערט דער נקודה, קען עס אים מורא'דיג מורא'דיג העלפן. נאר אויספירן דער נקודה מיט נאך א שטיקל טיפער דערהער אין דעם. באמת, די חלק וואס קען די בעסטע דאווענען פון די מענטש איז די נשמה שבקרבו, וואס דאווענט? די נשמה דאווענט, השם שפתי תפתח, די ליפן האבן די כלים צו לאזן דער חלק הנשמה שבקרבו משתוקק זיין צו די רבונו של עולם. דער עומק פון מנין שהקדוש ברוך הוא מתפלל, ווער איז דער וואס דאווענט? דער חלק האיידלקייט שבו, ער איז דער חלק וואס דאווענט. ווען א מענטש כאפט יענעם יענעם נקודה, און ער איז זיך מתבונן בנשמה שבקרבו, אין יענעם חלק דארף מען דא, מען דארף אים געבן צו עסן, גיב אים תורה, גיב אים, אזוי ווי א מענטש זאגט מען גייט דאווענען אפאר שעה, א גוטע קאווע, ווייסט דאך, ראש השנה, זאל מען האבן כח צו דאווענען. מען דארף טאקע געבן די גוף זאל האבן כח צו דאווענען, אבער מען דארף אויך געבן פאר די נשמה, די נשמה זאל האבן כח, די נשמה זיי מטפח אז ער זאל קענען, ער זאל קענען דאווענען. יעדער איינער פארשטייט אז ווען א מענטש וויל עפעס בעטן, און ער שטייט אין תור, ער וויל דיר עפעס בעטן, ער שעמט זיך, ער ווארט, ער ווארט, אויב מען גיט, מען צוטרעט אים, וואס שטייסטו דא? גיי אוועק פון דא, דו הערסט זיך איין? אה, דו האסט געוואלט עפעס פרעגן? וואס האסטו געוואלט פרעגן? בדרך כלל יענער וועט ענטפערן, ניין ניין, ס'איז בסדר, ס'איז בסדר, ס'איז גוט. האסטו מבייש געווען, האסטו אים אראפגעקלאפט, האסטו אים מרחיק געווען, ער וויל שוין נישט. און דו שטופסט אים, דו זאגסט אים, ניין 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 ניין, נו, איך זאג דיר באמת, נו, בעט מיר, קענסט מיר בעטן. ער וויל שוין נישט. ער איז צו צוקלאפט, ער איז צו מצומצם יעצט אז ער זאל קענען זיך עפענען און בעטן די בקשה. די נשמה איז די זעלבע זאך. די נשמה וויל רעדן. די נשמה איז דער חלק וואס דאווענט, און ווען די נשמה דאווענט איז עס זייער איידל, עס איז זייער הייליג, ער רעדט, ער איז זיך משתוקק, איך ווייס נישט, אבער אבער אייבערשטער העלף מיר, די נשמה ווייסט ווי אזוי צו רעדן, אבער דו מוזט אים פארדעם אים געבן מוט, אים געבן חיזוק, אז אז ער זאל זיך נישט שעמען, אז ער זאל אז ער זאל בעטן. וויפיל מער גוף מען גיט פאר די מענטשן, למשל אז מען רעדט, דער גוף פארברענגט און דאס אלע זאכן, נשמה האט שוין נישט קיין נערוון. נשמה זאגט מ'וועט זען מארגן, איך ווייס נישט היינט, איך בין נישט אין די גיסטע היינט, איך קען נישט. אזוי ארבעט די צוויי חלקים וואס זענען אין די מענטשן. א מענטש וואס וואס ער שווייגט, א מענטש וואס ער העלפט ער העלפט זיין נשמה רעדן, מען העלפט א צווייטן אסאך מאל, מען האט רחמנות אויף יענעם, גיסטו פאר די נשמה אביסל מזון, מען זאגט תהילים גיסטו פאר די נשמה מזון, דו לערנסט א בלאט גמרא בהכנעה גיסטו פאר די נשמה מזון, זאגסט די תפילה פון רבי ר' מיילעך געשמאק גיסטו פאר די נשמה, אה אה. עפען אויף דיין נשמה, די תפילה פון רבי ר' מיילעך ראש השנה פארן דאווענען, גיב אים, גיב אים אזעלכע סארטן זאכן, דעמאלטס איז די נשמה קען רעדן, און ווען די נשמה רעדט צו די רבונו של עולם, די נשמה איז נישט בגאווה, נישט דאס איז די פראבלעם, די חלק איז ארום דעם, די די לסיכום הדברים, דער מענטש דארף פארשטיין אז ס'איז א זייער א קלארע מסודר'דיגע יסוד אז תפילה של אדם נשמעת וויפיל ער קומט פון א מצב פון ענווה נישט פון א מצב פון גאווה. לגבי תפילה איז דאס קריטיש. צווייטנס האט מען גערעדט די מהלך איז ערשטנס דורך מהלכי מחשבה ריכטיגע וואס מען חזר'ט זיך פארדעם, נישט נישט ריכטיגע נאר ריכטיגע מהלכי מחשבה. די טובות וואס דער רבונו של עולם גיט אים שלא לפי וואס ס'קומט אים, דאס וואס ער מצד עצמו האט אזויפיל מאל דורכגעפאלן, ער ווייסט דער רבונו ער גייט האבן בושה אבער נישט קיין עצבות, ער גייט זאגן דעם אמת אויפן טיש, ובנוסף לזה די שפעטערדיגע חלק, אויב מען פארשטייט אז די נשמה ווייסט ווי צו זיין בענווה און מען איז מטפח דעם נשמה און מען זוכט וואס ווייניגער מטפח צו זיין דעם גוף און אים געבן דעמאלטס קען א מענטש ריכטיגער בעסער רעדן. נאר צוענדיגן אז דאס וואס די גמרא זאגט אין מסכת ברכות וועגן עסן פארן דאווענען, די שארפקייט לא תאכלו על הדם, די פסוק וואס עס שטייט דוכט זיך רעדט וועגן גאווה, שטייט דארטן אז יעצט קומט ער דא רעדן מיט מיר, נאכדעם וואס ער האט זיך אנגעגעסן, איך וויל נישט הערן וואס ער האט, זייער א שארפע לשון וואס די גמרא זאגט, די רעיון פון א מענטש וואס ער עסט פארן דאווענען איז א רעיון פון מטפח זיין דעם גוף, אז ערשט לאמיר הנאה, געשמאקע זאכן אהין אהער, ער רעדט ער פארברענגט די נייעס נאך אקעי יעצט גיי איך דאווענען. האט דאס דאס געמאכט דיר פארקערט, האסט מטפח געווען דעם גוף אויפן שטערקסטן אופן, און יעצט האסטו נישט מיט וואס צו דאווענען. יעצט מ'דארף צולייגן מיט א קליינע שטערנדל דארטן, אז דער מושג פון א מענטש וואס גיבט אזא, צו ס'איז א קאווע צו וואס, וואס צדיקים האבן, ער זאל האבן די כח און ער וויל דאווענען, זיין גאנצע מח איז אין דאווענען, ער רעדט נישט קיין ווארט דברים בטלים, ער פרעגט א רב, אז ער שפירט ער וויל האבן, פשוט ער איז זייער שוואך, א חולה, שטייט דאך אין שולחן ערוך א חולה, און צדיקים האבן גערעדט אמאל קען זיין א בחינה פון א חולה, ער זאל געבן עפעס א, עפעס ער זאל קענען דאווענען בעסער, שאלה איז וואס דער מענטש טוט, ביסט מטפח דעם גוף צו מטפח די נשמה? אבער אויב דו ביסט מטפח דעם גוף, ער זאגט אזוי, איך האב נישט קיין כח ביז דריי אזייגער, ביז זעקס אזייגער נאכמיטאג, איך האב נישט קיין כח אויף דעם, בסדר, ס'איז דא איינער, ער זעצט זיך אוועק מיט חברים, און ער גייט זיך גרייטן צו האבן כח צו דאווענען, דער אייבערשטער זאל אפהיטן. איז א שאד, כאפ אליינס וואס דו טוסט, א בפירוש'ע גמרא און א שולחן ערוך, האסט געמאכט יעצט אז ס'האט זיך געענדיגט, האסט גוט פעסט מטפח געווען דעם גוף, אפילו זאלסטו מיר שרייען יעצט בנתנה תוקף, דיין גוף שרייט, ס'איז חבל. אז די נשמה שרייט, הערט דער רבונו של עולם, און יעדער מענטש דארף עס אליינס אויסארבעטן, רבי חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא, זכות את ישראל. גם שמי רבו.